Semangat mau ibadah. Nah, ini kan apa namanya dari punya obat herbalnya Oh yang sini itu ya. Itu yang stroke atau yang kodam ilmunya Kong Minang. Iya, ingin dia dijaga sampai keturunannya. Kamu menjaga boleh, tapi yang kamu jaga ini harusnya kan gimana? Kalau mau memang menjaga, kenapa harus sampai sakit-sakit terus nggak bisa jalan? Kamu di dalam tubuhnya makannya apa? Darah yang kamu makan. Amin. Banyak orang yang seperti ini di luar sana, sakit tapi sudah berobat. Kayak yang kemarin dari mana itu, Mas? Cilincing, udah ke rumah sakit kemana-mana dia nggak sembuh-sembuh. Akhirnya dia nonton video sapu jagat itu jadi tahu itu. Sama seperti halnya ini, menjadi nanti orang banyak nonton, tapi nanti kan jadi orang jadi tahu gitu. Ya jadi tahu, terus biar nanti semoga saja lewat wasilah kita bareng-bareng berdoa minta sama Allah nanti biar ada perubahan, nanti si Kong bulan Ramadan bisa ke musolah lagi, taraweh kan. Ini mantri dari rumah sakit mana kamu, Gus? Rumah sakit Cikarang Medika ya. Tugas di Cikarang Medika. Sebenarnya orang yang kayak Babeh mengalami setiap mau tidur itu ada yang ngajak ngobrol gitu ya. Nah ini mungkin di luar sana banyak yang seperti itu juga, tapi belum seumuran Pade, masih muda itu. Seperti itu. Jadi bisikan-bisikan ya, bisikan khotir, bisikan setan, ada banyak, bisikan malaikat juga ada, bisikan setan juga banyak. Semoga saja nanti Pade setelah pulang dari sini bisa sehat lagi, bisa nanti semangat lagi ke musolahnya. Dan intinya kami hanya sebagai wasilah, yang menyembuhkan tetap Allah, yang membuat sakit juga Allah. Nah, jadi kita tidak memastikan datang ke sini pasti sembuh. Nanti kita jadi Tuhan, ya. Ya, jadi ini harus dipahami juga ya. Coba pada yang terakhir sakit pakai kakinya yang mana? Yang waktu melihat bayangan besar itu. Iya. Sebelah kanan. Nggak apa-apa, Bode. Duduk yang itu nggak apa-apa. Iya. Selonjor. Jalan ngelepak. Oh, lemes. Oh, lunglai. Kalau dari rumah sakit itu gula sama gula, ginjal, liver. Oh, itu udah lama itu. Temannya semua itu. Gula, ginjal. Sirkulasinya kan gula kali ke jantung, jantung ke ginjal, ginjal ke hati, lambung juga. Berputar. 2 kali direkam. Udah pasang ring belum? Enggak. Anaknya alhamdulillah enggak. 2 kali direkam. Normal. Bagus. Di ronsen bagus. Jadi kami
Oh, direkam. Capit itu semua badan. Direkam jantung namanya Ki. Iya. Hatinya doang sama kreatinnya doang. Ginjal ya, urin kreatinnya. Oh, Tapi kreatinnya awal dirawat 0,2, sebulan dirawat langsung turun 2,1. ya. Sebulan lagi normal udah. Alhamdulillah ya. Cuci darah, Pak. Itu dari cara cuci darah tapi cuci darah. Salah cuci darah, kemudian bisa. Emang ada dokter sekarang cuci Cuci darah. saya nggak mau. Ah, mahal itu. Enggak, BPJS dijamin. Tergantung ya. Oh. Kalau nggak cuci darah ya lewat. Oh, janganlah. Ya, makanya Orang masih semangat mau penolakan aja. semangat mau ibadah. Nah, ini kan Kok? apa namanya dari punya obat yang herbalnya Oh, yang pencuri belum keluar. yang Cina itu ya. Itu cepat itu. Itu yang stroke atau yang apa itu? Termasuk penciuman. Oh, semuanya. Semua. Itu bagus. Kalau semuanya nggak kencing kita. Asma lah. Ya. Bang, Kalau dia makannya kan coba engkong merem, tarik napas, keluar dari mulut, lagi, tarik napas, keluar dari mulut, lagi. Zikir Allah dalam hati. Jadi Allah, hatinya Allah, Allah terus gitu ya Bang ya. Terus. Kayak dikir aja dalam Allah. Nah, terus. Ini saya siapa? Sini mantri sini. Oke. Nggak apa-apa Kong, terus Allah terus ya. Terus fokus Allah. Minta sama Allah semoga penyakitnya diangkat oleh Allah. Saya mau ke masjid lagi ya Allah, mau taraweh ini bulan puasa ya Allah gitu. Terus bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan jenggot yang sang yang nur cahaya dimanapun keluarga. Hanya energi yang saya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum malaikat sang yang nur cahaya nirwana, bantu saya untuk menarik yang membuat sakit pada badan orang yang saya sentuh. Tertarik yang membuat sakit kakinya, yang membuat sakit di kakinya, semua tertarik, semuanya tertarik, yang dari besoknya tertarik, yang terkuat tertarik, dan terikat terkesan saya. Allah hanya bisa menguasai tangan, mata, mulut, dan telinga. Kakinya terikat. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Hanya bisa menguasai tangan. Kakinya terikat dengan kuat. Energinya menyesuaikan dengan jasad rohani, tidak melukai jasad rohani. Jangan dicoba untuk melawan. Kalau kamu mencoba untuk melawan, ikatan itu akan semakin kuat. Mau ngobrol saja, mau ngobrol. Bisa nggak bahasa manusia? Pakai bahasa manusia, jangan pakai bahasa kalian. Siapa kamu? Oh, pakai bahasa manusia. Saya bantu kalau nggak bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Sang yang nur cahaya nirwana. Kita suaranya tersambung dengan sempurna. Bisa bahasa manusia, khusus bahasa Indonesia. Allah. Udah duduk. Duduk yang benar. Kamu siapa? Menjaganya. Penjaga Lagi untuk mengambil kekuatannya
Dari golongan apa kamu? Jin. Sudah lama ada di tubuh engkong. Udah puluhan tahun ayah di Buddha. Sudah lama Mendampinginya. dampingi engkong. Tidak mau di sini. Nanti akan dikeluarkan kalau sudah selesai. Kalau kamu mencoba untuk melawan atau melukai jasad yang kamu tempati, kamu akan tersiksa malah. Kamu hanya jawab pertanyaan saya. Ya, jawab pertanyaan saja. Kalau kamu mencoba untuk melawan atau tiba-tiba kabur, Sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kamu bisa mendampingi engkong? Saya inginkan keinginannya. Saya ingin dia sebagai teman saya. Teman kamu? Ingin saya bawa. Kamu ingin membawa engkong? Loh, Dunia saya. alasannya apa? Ya, saya dulu dengan dia menginginkan kekuatan saya. Oh, maksudnya kamu dulu ikut engkong ini karena engkong menginginkan kamu gitu? Ya, bisa memiliki kekuatan, tenaga. Kong, pernah punya ilmu apa, Kong? Punya guru atau apa? Pernah punya dikasih amalan zikir itu? Enggak. Kamu datang. Saya inginkan dia untuk membawanya. Inginkan dia. Ya, kamu boleh. Kalau bangsa jin kok menginginkan manusia, ya nggak bisa. Memang ada apanya engkong kok kamu menginginkan engkong ini? Iya, ada yang saya inginkan. Apa yang kamu inginkan? Saudara engkong ini sakit, meninggalnya sakitnya sama semua loh, gula semua. Saya pendamping puluhan tahun menjaga dia dari penghadapan mereka, kekuatan keberanian. Saya menjaganya. Ada yang berani, saya menjaga. Siapa yang nyuruh kamu menjaganya? Siapa yang menyuruh kamu untuk menjaga? Ya, sudah. Orang tuanya. Orang tuanya? Karena saya inginkan dari semuanya ikut. Kakek neneknya maksudnya? Iya. Karena itulah saya inginkan dia. Emang kakek neneknya engkong ini, Kong, ada orang pintar atau apa dulu? Oh, ada. Siapa namanya, Kong? Kong Minas. Dulu suka dia sakti atau gimana? Oh, ngobatin orang keliling. Oh, lah baik itu. Oh, berarti kamu ini khodam keilmuannya engkong siapa? Kong Minas. Hah? Oh, ya, kamu kenal sama Mbah Minas nggak? Iya. Kalau berbohong kamu, saya potong-potong hidung kamu, telinga kamu biar jadi pesek. Kamu kodam keilmuannya Kong Minang, Kong Minas.
Ia ingin dia dijaga sampai keturunannya. Kamu menjaga boleh, tapi yang kamu jaga ini harusnya kan dimana kalau mau memang menjaga, kenapa harus sampai sakit-sakit terus nggak bisa jalan? Kamu di dalam tubuhnya makannya apa? Darah yang kamu makan. Amis ya. Terus? Saya menghisapnya buat kerajaan di dalam tubuhnya. Kamu membuat kerajaan sama membuat pasukan kamu di dalam jasadnya. Kamu nggak tahu Ngkong ini suka ke masjid loh, hati-hati. Oh. Terus yang sering ngajak ngobrol siapa? Ngkong kalau mau tidur? Ada Siapa? banyak karena ia bisa berinteraksi dengan bangsa kami. Oh. Sebenarnya orang ini menutupi kebiasaan di hadapan kalian. Oh, singkong sebenarnya bisa kayak gitu ya. Itu kalau ngobrol sama apa dengar suara kayak gitu ya. Oh, kok mantan Jawa. Dia kayak di kamu. Oh. Kalau Mak sih, kalau Mak Agak sama. Jadi kan kalau kan bisa namanya. ya Kalau di Indonesia bisa bisik. ngobrol, ngigo mulu. Kamu yang ngajak ngobrol kamu atau siapa? Atau anak Teman buah kami banyak, bahkan sudah kenal dekat dengannya. Ya, dia banyak. Goyang badan. Itu awaknya. Kita pegang. Jadi saya kalau nggak mau tidur gitu. Jadi Oh. saya nggak bisa tidur orang sana kita tinggiin dia gini. Kita tahan gini, kita tahan biar nggak goyang. Kita ikutin badan kita. Siapa yang menguasai kalau dia lagi tidur? Anak buah kamu atau kamu? Ada Ada lagi? banyak, Banyak amat sih. ada wanita, Ada wanita juga. ada bangsa kami hitam berbulu, ada pangeran yang wujudnya. Hitam berbulu siapa itu? Dan ada pangeran kami, Pangeran kamu siapa? Sang Wijaya dari tanah Sunda, karena ia ada sebagian kerajaannya. Berarti kalian ini semuanya ini khodam dari kakek neneknya. Iya. Terus sekarang sampai ke cucunya. Ya, luhurnya selalu menghormati kami untuk memberikan kami kekuatan. Oh, dulu kamu sering dikasih sesajen leluhurnya, kakek neneknya. Sekarang tidak ada yang inginkan dan maksud yang keinginkan. Yang awal udah nggak boleh kayak gitu-gitu, ngasih sesajen-sesajen udah nggak boleh. Maka itulah banyak orang saat ini kami mengambilnya. Oh, kamu gara-gara nggak dikasih itu kamu makan darah-darah ini. Oh, enggak, sekarang Babe keluarganya sudah nggak mau ada lagi pendamping-pendamping kamu, bangsa kalian, walaupun dari kakek neneknya sudah nggak boleh. Manusia dan jin diciptakan untuk beribadah kepada Allah. Nggak ada pendampingin kayak ginian. Jangan-jangan kamu sama kakeknya itu mengikat perjanjian ya? Ampun ya, saya tidak lagi. Sampai ke berapa keturunan? Sudah, ini yang terakhir. Saya tidak lagi mengganggu. Ini yang terakhir. Iya. Jangan sampai ada dari lagi ke cucu-cucunya kok ininya. Ampun. Ya benar ya, kamu ampun ya. Sallallahu alaihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Sang yang nur cahya terima ini serta embak Islam.
Allah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu dirasakan. Sejuk. Iya. Sudah ada badannya berubah. Kong yang ngajak ngobrol itu ternyata ini Kong Ya. dari Pak dulu keilmuan dari siapa? Kong Minas. Mau ada yang ngobrol nggak? Kok nggak apa-apa, udah buka matanya. Mau ngobrol nggak? Nanya Kong Minas. Kenapa kok Kong Minas yang dampingi Bangsa Jin? Dulu dia Kong Minas sakti Mbak. Kong. hati ya emang dia mah di kampung ya kira berapa dikatakan bisa Ngobatin orang lah satu gitu. kelurahan itu ya udah nggak ada yang mampu jadi Jawarat dan punya tenaga dalam. Jawara. Dan yang makan dekat saya tangkis. Iya dulu kan belum ada rumah sakit, belum ada dokter ya. ada jauh jadi ada di paran ngobatin orang Kalau itu dia buat keringat bau itu Yang membuat keringet engkong bau, terus napasnya dari hidung juga bau, itu apa itu? Ya, kotoran kami. Kotoran kamu. Ya, hanya membuangnya dari mulutnya. Kotoran kamu itu sama apa? Pasukan kamu. Iya dia kan sama seperti bangsa manusia, BAB juga mereka itu. Aduh, ya udah. Sekarang kamu sudah muslim, sudah berubah bentuknya ya. Kamu sudah tidak boleh lagi ada di dalam jasad manusia manapun. Karena jin dan manusia diciptakan Allah untuk beribadah, menyembah kepada Allah. Ya, sekarang untuk biar kamu sempurna lagi, biar kamu nanti tidak berkhianat lagi, tidak murtad, jabat tangan saya. Biar nanti perjanjian dengan leluhurnya engkong ini tidak ada ke anak cucunya. Ya, ikutin kata-kata saya. Semua keilmuannya, bentengnya kembali ke laful mahfud Allah. Semua amalnya yang tidak bersanad kembali ke Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua keilmuan dari Sang Hyang Nur Cahya Nirwana masuk dalam jasad, semua amaliyahnya semua sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Ya, warnanya udah berubah apa belum? Udah, jadi warna apa? Terang. Warna terang itu warna apa? Rasa saya lebih ringan. Lebih ringan. Tadi saya panas, tidak kuat dimasukkan di dalamnya, dan ini tempatnya tidak membuat saya nyaman. Sekarang sudah enggak kan? Sudah, saya menikmati. Ya, coba kamu lihat yang di dada kamu itu. Ya. Cahaya. Ikut nanti cahaya itu akan membimbing kamu menjalankan amaliyah-amaliyah dari Sang Yang Nur Cahya Nirwana. Ya. Baik. Jadi sekarang kamu sudah perjanjian dengan manusia, kakek leluhur manapun sudah terputus. Kamu sudah menjadi muslim dan tugas kamu menyembah kepada Allah sama dengan kami manusia ya. Nah, sekarang teman-teman kamu ini yang di kakinya, yang di badannya engkong inilah, dari ujung kaki sampai ujung rambut, panggil semua, suruh kumpul di depan kamu, panggil semuanya.
yang di kaki, yang mimpi ngigo-ngigo, panggil semua. Yang perempuan, yang hitam berbulu, yang besar, suruh panggil, kumpul sini depan. Yang di ruang kamar hadirkan. Siapa namanya? Bekau? Ya, ia suka berteman dan bicara. Oh, suka ngajak bicara. Semuanya panggil. Yang di rumah juga sekalian. Di rumah ada apa? Di kamar. Ya, Di kamar. gelap. Itu lorongnya dia. Kong, punya pusaka nggak, Kong? Enggak. Nggak ada, Pak, ada? Enggak ada. Memang tempat tinggal dia. Oh, tempat tinggalnya, rumahnya. Kenapa dengan rumahnya? Itu kamarnya sudah dipakai berpuluhan tahun. Oh, kamarnya sudah dipakai berpuluhan tahun. Memang dulu siapa dulunya ya? Tanah itu kenapa rumah itu? Keseruan keluarga. Ya, bertempatkan dia untuk keturunannya ditempati. Oh, Wah, itu memangnya dia mengundang memanggilnya. oh ya. Ada yang jaga juga di sana berarti? Iya. Oh, dari golongan apa? Siluman. Siluman juga. Anak kakek ini bisa melihat kami. Engkau bisa melihat dia katanya. Kok? Pernah katanya tapi nggak tahu katanya. Pernah ngelihat, Kang? Oh, tiba-tiba gitu ya. Oh, udah semua ini. Sudah. Oh, yang menyumbat peredaran darah sudah juga. Tinggal kotoran-kotoran kamu ini ya. Oh, ya sudah. Dimakan itu. Sekarang yang di situ tawarin mau ikut kamu atau mau dihancurkan. Tawarin. Itu kan anak buah kamu semua kan? Apanya? Oh ya. Mau ikutnya. Sampai di- Oh. Ada rasanya. Oh. Rasa merinding gitu. Merinding gitu rasa. Coba kenapa dengan rumahnya engkong itu? Itu jadi tempat kerajaannya dan pintu gaib kami. Oh, kerajaan pintu gaib kamu juga di sana. Ya, ya, yang di rumah panggil juga pasukan kamu udah. Oh, udah. Itu kamarnya saya bersihkan. Kamarnya juga. Oh, 2 kamar. Nanti dipel pakai air yang dari sini nanti dibawain air buat ngepel rumah sana. Coba mau muslim enggak semuanya? Mau. Mau, suruh syahadat. Ya. Nah, suruh syahadat. Ya, mereka sudah ikut. Alhamdulillah. Sekarang ya bersyahadat bersama-sama. Ya, nanti semuanya itu suruh beribadah semua kepada Allah. Sudah tidak boleh lagi ada di dalam tubuh manusia ya. Ya sudah. Sekarang kamu sudah muslim, kamu punya kewajiban seperti halnya manusia, kewajiban menyembah kepada Allah. Kamu nggak usah balik lagi ke sana. Nih saya kasih tempat samping sini ya. Iya.
Kamu jin musim di sini. Coba lihat. Banyak kan? Iya. Nah, ikutin di sana ya. Berarti ini tinggal kotoran-kotoran aja yang di sini ya. Iya. Sama yang di rumah itu. Rumahnya, penghuninya sudah saya tarik. Ya, tapi bekas kerajaan kamu masih di sana ya. Iya. Nanti kotorannya juga di bekas kerajaan kamu itu dihancurkan aja ya. Biar Karena dulunya ada pohon besar sudah ditumbang. Iya, berpindah ke kamar. Iya. ada pohon besar yang ditebang, penghuninya pindah ke kamar. Oh, rambutan kali ya. Besar mah udah besar banget itu ya. Ada pohon besar, ada pohon besar sih. Rambutan kecil juga. Pohon rambutan ditebang, Waktu di depan tapi rambutannya kecil. Orang pohonnya kecil kok ngomong besar. Ada memberi sebang pohon mangga dia. pohon mangga ada, orang gede. Oh, Belum ditendang tuh belum. ya. Penunggunya itu. Oh, di situ banyak penunggunya kok. Banyak. Engkau lihat. Tapi saya mah nggak pernah lihat. Orang-orang Itu memang tempat tinggalnya dan lebih suka di kamarnya. Oh, lebih suka di kamarnya. Ya gini aja. kamarnya. Kamu namanya siapa? Aku. Wowo. Iya. Namanya keren amat, Wowo. Di kamar aku dia. Aku pada iseng. Ya udah. Tapi kalau nggak ada orang saya di rumah sendiri. Udah ditarik kan yang di kamar kan? Iya. Nah, Kamar mandi. oh, semuanya yang di rumah ditarik-tarikin. Udah, nanti dikasih cahaya dari atas genteng itu, kasih yang plastik itu. Di rumah Roy ada nggak Pak? Hah? Di rumah anak itu sebelah sana itu. Ini pintu saya. Ya. Ini pintu anak saya. Tadi rambutan kan udah jadi rumah adik saya. Iya di rumahnya. Tetangga rumahnya anaknya Oh, yang di sebelahnya. sebelahnya rumahnya Pandi kan? Iya. Anak saya nomor 3 itu. Ada nggak situ? Kunti. Ada yang inginkan menjahil. Oh. Setiap malam ia mengganggu. Oh. Itu ruhnya dia tidak diterima. Ruh yang tidak diterima. Iya, gentayangan. Orang meninggal, kenapa meninggalnya itu bisa nggak diterima? Dulunya dia sering ke dukun. Oh, sering ke dukun. Ia itu manusia itu. menggunakan. Bukan kecelakaan, bukan? Ia tidak terima alam bumi. Ia gentayangan mengganggu dan tinggalnya di situ sudah ratusan tahun. Oh, sudah lama. Ya. Sekarang gini aja, Mbah Wowo, kamu kan sudah muslim. Saya kasih senjata ini. Buka tangan kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum malaikat. Dengan jin guru kami satu butir cahaya. Masuk ikut dalam dengan jin sang yang anu jalan. Assalamualaikum. Pegang. Assalamualaikum. Masuk semua. Keilmuan dan senjata. Keilmuannya, senjatanya semua komplit. Nah, sekarang kamu siar Islam di alam kamu aja ya. Iya. Nah, kamu datang ke pohon rambutan yang besar. Di mana? Depannya. Pohon mangga. Ke pohon mangga. Pohon mangga di depan rumah. Depan rumah. Wah, Nomor 3 anak saya. iya. Pendeknya rumahnya beda. Ya. Kayak kontrakan. Kamu Islamkan semua, kamu perangi yang nggak mau Islam di sana di pohon rambutan itu. Pohon mangga. Rambutan ada. Ya. Iya. Kampung apa namanya? Pulau Minas. Pulau Minus. Minas. Minas. Itu Kampung. yang kakeknya dia panggil Bapak Minas, jadi disebutnya Pulau Minas. Oh, leluhur sana berarti. Iya. Oh, Pulau Minas, Bekasi. Ya, kamu sekarang siar di sana ya. Iya. Islamkan semua di sana. Yang nggak mau Islam perang. Iya. Saya bantu dari sini. Siap. Biar nggak ada manusia yang bekerja sama dengan bangsa siap Cina. berangkat untuk melawan mereka. Ya, semangat. Ya sudah. Terima kasih, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembilan. Ya. Assalamualaikum.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang yang nur cahaya nirwana. Ya nanti tinggalkan tadi kotorannya ya diruqyah, nanti diruqyah. Nggak, duduk sini aja kok, nanti ruqyahnya di sini, nanti airnya udah disiapin, nggak apa-apa semuanya. Iya sekalian, enak kok. Kong ada perasaan nggak, perasaan yang ini tadi yang dirasakan apa? Ini mah yang nggak kerasa ini juga ini. Ya, bersin sono. Rasa panas, rasa dingin. Sekarang. Rasanya gimana? Sekarang. Kalau dilepas, kalau nggak dilepas. Kalau dari cabut kan dari cabut. Heeh. Rasanya gimana? Ada rasanya pasang nggak? Belum. Nah nanti diruqyah. Bangka. Iya yang ini. Yaudah diruqyah ya. Kompres garam bu. Ini garam, Udah. air anget. Biar Ya, udah. Kalau kita mau.